Transliteration suhutan na coba ilik. Asa dong mahalak na saingan magowak sisinga ulu balang. Asa ima na marjol mahot si bogus suriga. Ima na mahutahok kuta padang matogu. Sukot ni hagabeom maibana anggo magomas ali anggo dakdanak sada peswada. Nung ni asalau maibana medangedak tu balian didama pagbue ni hukum banggik nung asai marara do di bail lamunna. Dung ni asa dipanaik matutu, dung ni asa dituturi madakka ni haywi. Duk sappe buanonna di rohana mijuk maibana diputi hima dipabait tu akadakana. Dung ni lau maibada muli dileo ma dipangan jol manai saat butung majol manai mangap pagbue ni hukum banggihi. Dung ni asa modum manasida magni pimajo mani gajai di pimago do ulidoli tu lapungna. Dung ni asa manukum maibana aha maniulamu aleitong di baigo ho hamu tu labukon boti manina olo itu kope autuson adong mana hudok di pangakamun nagyap pagbue ni hukum banggik molong naik pas sauliak kinohoni di hamuna pangakamu sada maduk na magpuli sada maduk sabuk bitang baik kagawanna moloso di pangakamui katuk kamaguan do hinohoni asa molo di pangakamui katuk paksaulian do hinohoni op